Alaben al Señor desde los cielos. Alábenlo desde las alturas. Praise the Lord from the skies. Praise Him high above the earth. Alábenlo, todos sus ángeles. Alábenlo, todos sus ejércitos. Praise Him, all His angels. Praise Him, all you armies of heaven. Alábenlo, sol y luna. Alábenlo, estrellas luminosas. Praise Him, sun and moon. Praise Him, all you shining stars. Alábenlos ustedes, altísimos cielos, y ustedes las aguas que están sobre los cielos. Praise Him, you highest heavens, and you waters above the sky. Sea alabado el nombre del Señor, porque Él dio una orden y todo fue creado. Let them praise the Lord, because they were created by His command. Todo aquello fue afirmado para siempre. Emitió un decreto que no será abolido. And He put them in the place forever and ever. And He made a law that will never change. Alaben al Señor desde la tierra, los monstruos marinos y las profundidades del mar. Praise the Lord from the earth, you large sea animals and all the oceans. El relámpago, lightning, y el granizo, hail, la nieve, snow, y la neblina, and the mist, el viento tempestuoso, the stormy winds, que cumplen su mandato de obey Him. Los montes y las colinas, mountains and all hills, los árboles frutales y todos los cedros, fruit trees and all cedars, los animales salvajes y los domésticos, los reptiles y las aves, animals and all cattle, crawling animals and birds. Los reyes de la tierra y todas las naciones, los príncipes y los gobernantes de la tierra, kings of all of the earth and all the nations, you princes and rulers on earth, los jóvenes y las jóvenes, los ancianos y los niños, young men and women, all people and children, alaben al Señor, el nombre del Señor, porque todo su nombre es excelso. Su esplendor está por encima de la tierra y de los cielos. Praise the Lord, because He alone is great. He is more than wonderful than heavens and earth. Él ha hecho fuerte a su pueblo, ha honrado a sus fieles, su pueblo cercano. Alabado sea el Señor. God has given His people a king. He should be praised by all who belong to Him. He should be praised by the people close to His heart. Praise the Lord.